Obiwa kwe murunganiria obuniriria bwaba wakili ase chinsemo au. Chaka ekiunga chinsa inyeli molioka umuwaziri bw'ekisemi omusike Julius Migoso gamba nigimambye litukulero abagakora umurobelyo bw'obo bagi bw'ekibesa kyanyota ase ntunde ya kabiri asaba saikuru chikaunti cha Kisii Nyamira amona Migori omuyigo yu nigokorekana ase getigi skuru yokoena na amaigeli yobubundi ya Kisii National Polytechnic kwa na chinga kicho nigabiriga kubulia basabu gutumeka kibesa ekibuya ili bachigwekonya asa matuko alibosio Daniel Ontiri na Robotiuru asoweme. Okwane mambia ya lerase gikaro nabasae nabonchulie bakabake kurwasi chikaunti cha Migori Kisii ne kaunti Nyamira aba bwatokerwa chibese cyanyota kurwasi serikali nene ugamba nigo chinga kecha kwanira gosemeli kwae asa magimabo nabuna na chigonchulie inse yoborai bwa Kenya kwanza. Hii pesa inatakana kuwasaidia kwanza biashara zenu. Na najua wale ambao walipewa kwa awamu ya kwanza, tutaongea na nyinyi hapa, mtatuambia vile hiyo pesa imetumika na mahali mmefika ili tuone mafanikio ya hiyo pesa. Serikali ya William Ruto ni serikali imejali kila mtu. Inajali youth, inajali mpaka wazee. Asense mwende nigagikeli gati ya barai abo babere bagupinga bororomoroberiga Bobolia kurali baga lia magendro insi burai wabono. I want to encourage you because when this program started, kuna wengine walikuwa nasema hiyo pesa hakuna msi apply. Hiyo pesa iwe saidia mtu. Hiyo pesa ni kidogo. Kwa wale ambao wamesaidika, hiyo pesa sio kidogo ama ni kidogo? Hiyo pesa ingekuwa kidogo mmekuwa hapa. Mngeamuka asubuhi mkujie. Ni kwa sababu ni pesa ambayo inaenda kuwasaidia. Aso mwiga wewe gikaranwa na barai au kurwa serogongo rwa Gusii. Chinga kecho nigesegeto ya rwego ocha sabasabo kubeka kibese chiga haso botumikyo buya kubakonya wikinya wigogoseli butaka. Hiyo director ya rais lazima iangalie na tufanye bila amesema. Na nyinyi pia ikiwa tutatoa hizo hela, tafadhali kwa heshima kubwa hakikisha kwamba umeendesha biashara vizuri ili ziweze kuwa kwa manufaa kwenu mbali na kupatiwa hiyo waiver. Leo jambo ambalo limenileta ni kuwatia motisha kwa pesa hizi ambazo mtazipokea zitumie kwa njia ambayo itaweza kukusaidia. Fanya bidii. Ninataka kuwatia motisha kuwa mkifanya bidii katika hizi kazi zenu ambazo mnazifanya, pengine hapo kesho mnaweza kuwa hata kupita, usiwe senator, uwe pengine rais. Na kwa ule mtu anafanya biashara, kawe ni mtu unafanya kinyozi, enda upige backup biashara yako. Usitumie hii pesa pekee kupiga sherehe. Tumesikizana. Aso murubiriga kurwase chikaunti chiga isato abasaye chiribusa na isato chimibire na 34 nigo bakonyeka. Aso murubiryo obekere nsemo shilingi chibilioni 3 asa basaye Kenya ngima. Nkurubaterega seni kyagetembe kurega se kaunti ya Kisii leterane nguru kwa Daniel Ontiri. Emambi yeli tukolia lero nigiabisio mujumbo wonjali Daktari Charles Onchoke bakora unere umumanager Thomas Nyakundi baba bagotalera chiamate sichabete chikonyoro gwakwa litukolie goro asogusiria abana ba PP2 chingaki baba bakwena na ugusira kwabo kwendagira nigo emirobiriende irachikogenderera asenchira ere yobwikiranu asabe kubabere bakugikiria egekorekyo na gotabani ko mujumbe arachie kubwaterana amonichi amatechu ilikonyekya nkonyora bale obwene bwabo Dipon Asanya otwariganirie Robotiuru. Chingaki ekenyero kiabo makombi kegenderete kumata asege kore kyogoitwa kwa bana ba PP2 lituko lya muisonde miebunge ya Bonchari nigo lituko lya lero abisio mujumbe obonchari Dr. Charles Onchoke
baikirana ase chiama techo asokorwa eng'ora yabo nabego kubwatoka ogosira anene kwendagira chingakie chiga emirobirio ya chakire Tengokwana Councillor former Daniel Onchali korwa Bonchali na kabeire ward ya Bumorenda. Igongokwana on behalf of official Mujumbo Bonchali Honorable Daktari Charles Onchoke. Kagerete kurengane yabete intuna Banchali gwetro Mujumbe igekere ndokigo komisana. Dokumenti mono asegetendo kiabete ase ward ya Bumorenda. Ekenege ndotano ke gurinde asichinsa machito gaiga. Twachakwa ni apo Mujumbe na ande na tutuma na gitoro geke asenge jogo cha kirobogima ase bisinyo ase chifamily chibere igo Mujumbe na arua pore nene na ande na chacha bieka ande ngosaba abantu ba mitoto babatoereru na anda mangana uchunguzi ekoruye kene gekore keiga getigete amaboria mange guchia saba Kenya nabo igobororo guchia saba menyibe bunge ya Bonchari abarai babangina kurwase chiro ya sunikani igona barabube sokire na kugikiria gekore keiga bororo kero twanyoreta ringana ngo abana babere baitirwe na okorerwe kebekyo bosoku buna bangina ko twibwete bo besana nande nda yeito yeyete oseba na bangina ngo gikeri moregente kyo aki igotaka tabango monto akarta manganaya kucha gosaria abana baitu abanyagitari bankyo abaroya bankyo abantu twabwate bwe gosemerio konene kakistebya abana baitu chindo kabisa tebya bagaka barega abana bamuraka muranje gaki tiga gotoa Bonchari obosoku twagikeirie gekore kikamuranje ababwatani abaiga baragwa no manager we bunge ya Bonchari Thomas Nyakundi igaenekeire chiama techiga okubwatana na korwase abisio Mujumbe na kwenekianga chiama techiga chianyorire obwene bwabo shimingo itoni igare magayeri ngari koribwatia igonga kerege ntoge gochikuimokibwa omweshimigwa ni gakubwatia bakobwene bororekane bwa abana aba na saba ibori ligere emanyekane omwalioye assistant chief we sublocation yabo Makombi Evans Sondeli nigobo igaborira abamenyi bebunge yukoba abatoreru chingakie chiga aneno bwene bwe chinke chiga bogenderete kurwanererwa nabantu chinsemo chonsi oyo kwana yakoroka Evans ya Chotonderi assistant chief we sublocation ya Makombi yerembe ya Bumorenda nalego sababu tulifu obe ekiagara serikali negarata gukora ubuchunguzi bwae abana balimba iruchumba ko postmortem mo baba toereru obo maenembo manyekane na inde step ne beteken mondo bwensu bwatege karanga likebe munekeiga atige ekiagara mbuya ko para maya ko gwama go kora mabe kurega sekenyero kyabo Makombi meye ward yabo Morende bunge ya Bonchari ile ni gonkoro kwa Dipon asanya abasae ni gobo igo babere bagosemigwa gutatumikwa bobe amona bana siasa elikoleta chiburaburu asemesangiririkano gukwana negati ya bananchi kurwa ase bunge ne ya burabu imeye county ya Nyamira nigo babere bakugikele chiburaburu echicyabere chikoenekigwa asamatuka magega egento baganiri abananchi koenekya omurembe asobocholie bonene obwo buri boseso mwaka w'echibubere na 2025 muri geto Polycarp Kara nero twalga orobochorwa Osangamo negati abananchi abaiga kurwa sinsem ame ye bunge yega ya burabu nigo bagendera ko bawesoke na kubikire chiburaburu ije chagendera ko bachikwene kiwasa matuka bwangu igeme yorgongo rwagusi gento baganira masikani kwene kiwasegesa kwekega kyo magusi gento keria na ntwa bagusi ngego toretera bichangia geto saba bagusi baito astwa beta ntoka ntio morembe mo special mo bagusi kurukano monto sikire mwanya gitinge tosaba mangana tasakora kana kabere anda bali bago site basaba mabera egere nali musito ranya gusikwa musiku kana tosikire otiona bantaba bera bayo kana bataka gusarira musirieta yo tosaba mangana aria twayarageri mono na ndata sikuiranira ukonere goro yabachoje bonene burubiri wakorekana omwaka kiri 2025 nigo baganiro morembe guchinyara ko bago kwendekigwa yendukira le toboterero imeyensi liga ya Kenya ntokane chikura chiko chabo chari buri mutu baba bwo morembe baba bwa maskani anto bateberani egere wetera sawa teberani chikura chako bya because kilo munaga ntumenye nseye nyasa tata yiti bantu baitu osunya no yomo osamanyinga itugwe nyasa ga tumeta bantu bonsi banchane or before the eyes of the road we are equal
so ne kyo to sabanga omorembe no rento kyo kera gerto menyese ya Kenya na ndi tuanchane na tusikane tusabira namaya obutukuno mugaso egere ensi yetu twara omorembe turagire ntoragera mbia na tutwara enchara lakini tutwara omorembe yasa na mateki to menyese Asensemo yende ni gabasaba bagendere ko bagosemiwa gutatume ko bamunabana siasa abo bako batumeka chinga kichokoleta chibura buru kurende ni gabara yawe gahasemirwe ko barigeria amabaga yemeremo nenjere yamo yugutanga ebitage bingabune biga ebichane ebyeito bigotumika bobe eto tenga abantu bali bagotenga kuna warara hoi na warara hai warara hoi ndio vijana wetu wanatumika vibaya wanapewa shilingi 50 shillings wanakuja wanaribu mikutano towards the end of the day they are suffering lakini tulituma pia wanasiasa wetu pari ya parliament wasaidie vijana wetu watengeneze uchumi economy ili vijana wetu wapate ajira mzuri ili wapate kitu waweke kwa meza. Baadhi ya vijana wetu wamesoma lakini hawana namna because ndio sababu unaona wanaendelea kutumika vibaya. Uchumi ingekuwa vizuri ndani ya Kenya, hii mambo yote tunashuhudia yangi kwa hapo. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ilinde mambo ya uchumi kuwa mzuri ndani ya Kenya, vijana watapata ajira. Vijana wakipata ajira kuna hii shida watatumika kupewa singa mzini basi inaharibu nchi. Kwa hivyo tunahimiza vijana wetu kuanzia leo msitumike vibaya. Kurwasi gati y'abasabu twasangamo n'abarabu Eric Misiga hoyo kubolekero kirikyo bwemsi kurwase wadi ya Nyansiongo igagendera ko bagusegeta abasaba mu abugocamo nabo utatume ko bamunabone siasa abiga elyo banyariko babakwegenderera nasensemo yende nigo ogesakuke mu gusiki agendera ko bagekubolwa ko bamo urenjere yemo yoko mu muske Friday okenga matangiri baga lyo kugamba bonsi obobocholo borobeire elyo gotolia mange emergency liga ya Kenya mnancho mosae na tena ko bole sengencho nindo chama ebintu togwetera manto abasae egasi tono gwakeli yogi kare to akeli yogi to aguchi 200 and then bagasoime egasimba bakora into bago this mean that let us unite as youths na bantaba nego ikamonya ko mogo to bwati na gotosira yinche bono egasi jubiri iko sawa iko tieto bwaterane matangiste 6 tawanto minto tieto bwati totwale voice akatwa to monto minto goturwanira ime nona magendera gagocha na intuna bagusie togo sikugo bantu minto gusie stwabeta let us have one voice around it tonyale kuba tokubwata chikura sobonge na litura chiko twara none voice unanto bagusie unanto ba agency unanto basaba keto kineli into cha to go vote ginko report ligetaseni kyo wanchete kyagatembe kuroiga imeye county Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp okara Soroboti ronde mambi ya lero nigo abamenyi korua ase binyoro ao ime ye bunge ne ya Kitutu Chache North county ne ya Kisii baba wesokia na gukwanira igori ya mangana ali abalengete erikoene kibunango segeta bari obugima na boigo kwenekia asa matukali bosyo ngwekini bale na gusira abana babo au bagenderete amona masomo ulikito dipon asanya utwariganiryo roboti ru asenjira yobwime Ebirengerero aho kurwa asaba iboli anene kurwa sebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nigo bakorege karo kyogo kwanira anene amagenderero nugukina kwabo buna omugetutu chiga kecho nigo bamwariganire Dr. Alfred Ndemo uyu manyekanete buna dawa asokurwanire kiro kyobo jumbe bworogongorwo asobochoryo bunene buri bosyo bumwaka ogocha o 2027 Takari Mogere ngau kyomonja Sabrukesen Eramba polling station na inje ngora liyo musimi wa dawa mbiamono asokoira na goja inka ntoto gotera mbiamono ikiagera konyora twa komisiri asenga kintambe na enda abantu baito nigo bakoganetiga iga bonsipi ekerenga nekerina nigo baganetie obuchumbe bwa Kitutu Chache North omekie change asechinga kiji cha Kitutu Chache North abagoteba na abategete one term ikiagera barorira mangana 2 term igego yareto monto menya bakabuyeba obaba mwabo hense muyendiringo bakwanira amakongu anene ayale bagwetera asabana babo anena sokonyora emiremo chingaki ibakurira masomo abo igotoko somia abana lakini ga stay ama bagani go bakoni twasomia umwana twonio mugondo twasomia umwana lakini akerega asiego ika na rita kuliko yabi nando monto onio mugondo machoso kuliko umwana oliko ine mechanda ya moto eterete
nonye nabo asensemo ya magenderero niga bange babarorekana kwemurungania asekeria bagotebanga barorekanire gutigwa magega asokonyora aneno bukoreri kurwa sabarai bari barase serikali ebintu byaito ebinge biri kororekana ko baboronge asenge tubwati umurai weriso ogotokonye asenge turukana nayo ratokonye ninchwe ground abangira bagoitabire egeroche ground tubwaterane tugo support paketa kayo mwerio kurega ase bunge ya Kitutu Chache North me county ya Kisii lele gongoro kwa Dipon Asanya. Omukonyi bw'omugambi kurwase sublocation ya Charachani iyo kutoka se location ya Kera imeye wodi ya Bogichora asilieta Madam Eunice Bwoma nigo abaga kurangiria barasa yabangina kurwase sublocation yeyo ya Charachani eligo kwanira nabo igo konyorania emirimo yabo unabakungu ase chinka gukwana chinga kichye barasa yiga nigo omugambi oyo yiga abaga kubasaba bangina otene nabo kongu eligo tenenia ebisaku Fatgad Gisemba norobochorwa Puna enchira eyemo yokoreta ubusira naboigo omorembe asichiamate nigo omokonyi bw'omugambi bwe sublocation ya Charachani ime ya Kera location asereta Eunice Bwoma nigo arankeirie ebarasa yabangina be sublocation yaye eryo gukwanira emiremo y'omukungu ase eamate tokwanira abana baito toriyo bakonye Kera barabake ntoko bakonya tutasaidia watoto wetu. Kwa hivyo kisasi chetu kitaendelea kuangamia kwa sababu yetu kina mama. Nduata bunga makungu na bengenjo sana. Nduata bunga mukungu na bako sadia nyomba osayi agache. Bono tuwasadia abana baito ntutwe kabanyene. Iko mukutano twarangira ni arere baraze yabakungu etabwati basacha. Ingeringa gotokorwa tomanye role yo mukungu as community as a family yao. Abakungu torenza. Mukonyu toramaru. Mwarete iraibu abana baino mwarete iraibu abaibori baino mwarete iraibu ekenyoro amaruta bwatyo amasikani igo konyu gokunza abuchinsana konji gokori gukwana kurase kenyoro kya Bonyunyu ime ye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango nigo omugambi oyo iga ababoriria abangina abaiga koba omustadio busyo ase okwegerera obwene bw'abana bake eryo gutanga ebikorwa byo kubatachira inse egento gekwirira obogima bwabo gusareka. Yani watoto wanateseka si mfulana si msichana development iko na andere nyomba y'abantu batari yokoraki batari gukwana yonda itoko basaba tokorwa rero toba abantu bachenjeti onyo omwana obere divided kura enda batinga nyine nyome ko bune karti yakoraki tibabune ko omwana abe safe iwe ni mtoto mvulana iwe ni mtoto msichana gender based violence yani omusacho ogo ita kwagenda wasuka go ikaseino na ndo ko bwate watebi sweetheart ono nimeokoka anakurudisha na ndika go ikinyomba na ndo chaka koraki ochaka gogoita ono finally kwanyora bantu bakure ndake toko batebi onye marriage teri gokore gasi kokonyora gogo test kokonyora kumekuwa kugumu ukipata ni moto ukipata chuma kimewaka moto kiwekelee chini usonge kando. Maiga yobosemio boiga nigo abangina abaigana barabwo bakwanire ajaiga enchira barachie ochirenda chiamate chiabo iya to esege toinga omokungu no mosacha goika toigwana na ase kana ase nyomba kara toigwananira ase kana ase nyomba toteberera ni buya naende omobere bwo mokungu no mobere bwo mosacha encherende igoro yomo tonyare ko batokuigwanana bono mata iga emechando ne menge twanyora no ene yobutaka obutaka oboiga tutai tutonyora abantu batosemi ngana kitokora cerebral alliance yegere tokore nancha samaria tangoro kumama Ivani oseri ugerie nyangi na intu mugambi okorire buyo turangeiri twanyorira obosemi bwa nyomba twatebi guchiange echichito echirie eri entangania amatukare ngokobeka kwaye tuguta techa gokoreta ruburwaire nainde gento kende kuno kwarigani omugako kwa murugero bokima bori boyete bokima bori boyete tarikeni Hingo reporter Getembe koroiga Bonyunyu eje gutoka imeye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Nche Fatgad Gisemba.
Naboige byombe by'abawakili LSK memucho Nairobi nigo byababyoweso kemambi ya lero nagokora okorobekana asibalinge kwemurunganiria obuuniria naboigo oguitwa kwa bawakili bande ekero bali asemirimo yabo ukwana usibalinge kuragwa n'umunyakiro gobo Charles Kanjama nigo babiri bagotababuna nigere by'abawakili kwegwa obosibole okole mirimo yabo asinchira iri yobwikirano muri geto Pius okemo biyogo nero twaliganirie robotyorwa N'abawakili imeyomocho Nairobi abo barwa chinsemo imense ya Kenya abo asebanyira kwa bagweso kemambero na korobekana korwa sensemo ye koti ya Milimani asekeria bakoboria oboene bwabo korwa ase serikali ya Kenya. We want justice when? Now. We want justice when? Now. What do we want? Justice. What do we want? Justice. When do we want it? Now. When do we want it? Now. Bakurawa n'umunyakero gobo Charles Kanjama niko bagikeiri oboiti nabo igogo chandwa aho n'abanyanyimbo chinga kibare asemeremo yabo tambe. We will utilize all our legal and constitutional powers to go to court to summon anyone who has been involved in violations. The police service has assured us that they are going to work very hard based on the petition we have presented to them this afternoon. However, we are not going to remain quiet or passive waiting for results. Ayanika chire chinga kichia wango igakobwatekana n'abawakili babere Esther Wairimu amona Edward Muthe abo basiri obugema bwabo asenchera yobo tutukanu. On behalf of the Law Society of Kenya, we ask you to discharge your mandate as provided in the Constitution of Kenya. Lawyers are losing their lives. Lawyers are suffering insecurity. Nikobono bairali uko riabo lyokoigwana na goyikase chiabisi chiabanyimbo abanene ime yense ya Kenya obare Douglas Kanja muno mokonyo ye eryokonyora oboene bwabo nabo igokuboria buna nigo constitution ya Kenya egwenerete kubwatigwa boikiranu n'abakenya bonsi. Egati y'abawakili balenge asokorobekana obwongamo na oyo oligetekero kyo President George Wachakoya naboigo Martha Karua abwiga balenge gati y'abawakili abo bali kunyana ko bakorobekana ime yomoicho Nairobi. Chinga kiyechecho nigo omuwakili oyo naboigo romworokiwo aseskuri yari chiko anyara ko bogo kwanira egati yali banyara ko bakuyaitira chinga kibara asemeremo yabo naboigo kuboria serikali koigwa ekerero kyabo. Mwanta Korogari West Mogirango mchono mwakili wa Nairobi County mwanafunzi pia ono igalero tuachirega for a peaceful walk gotara kwa amani togoteba abantu the relevant authorities kogera abawakili baminto banyare gosiri obogima bwabo ase chinchera chogo Tanzania ona abantu baminto to achirega lero mwarorera abawakili atwatare ku vigilance twachirega ri Supreme Court twachirega iga pia ase IG of police gosaba bakore investigation erengia investigation eragere tonyore justice kogera tokobori swali elimo in whose hands are we safe intuna abantu na mawakili abawakili bagusi bakoru siaya bakoru notistan kerase onyo mu advocate kago kunu nonu monto gyore kenyoro ga West Mogirango babore ga kenyere na bona onere aranya ta ko ba safe asego to asokire we demand that serikali kulingana na police services and every person in charge of security that they come forth and give us a comprehensive statement. Nokwegena kwa wakili na boyo kyombekerya wakili buna nigo barachi kunyara kwa bakonyoro bosibore bwabo anemono obu bakurwanirira oboyene bwabo aboyo kweneke buna nigo barakore egasi korengana neri chiko na boyo constitution yense ya Kenya. Ripoti rege taseni kia getembe kurugiga igasamaga jo vigilance ime mucho Nairobi igonkoro kwa Pius okemwa biogo. Wanchumo rigereria na yukorwa sekiunga chinsenya biyamono ya bena sengenchu wanja gusangana Getembe TV twara oboligeri borobya na bigo twara obotko borobya wikalitkulia ankyo ekronko gotikana oboseme bwa Getembe tobwataranire nere DJ Atsan kwene kirigine chibicha bya gwikire na ncheni gonkoro kwa Ruth Kemonto.
Bagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, bagina ninjo. Ange iri bamura bange tuletie ito baichore. Koba gotema baisanire ngirokwe nari ngoma itako bakorwasero ito yaora babisa nkoro. Abamura koru bakoro na bakarendire chinsi nyonga njetali sinyoma kono mba muleta bwati. Bono gosaba kumugusina kwali ngatange iri bamura bange tuletie ito baichore. Koba gotema baisanire ngirokwe. Banga nambalere iyo. Nari ngoma iteko bakorwasero gito yaora babisa nkoro. Abamura no hore na abaswati wali bali nengenjo kabisa abaswati kalinya chiebo kabisa okonyora rende tumuchayo kireti kiri nabuha bwana bagusi aliko sabanga yaya ingaba na banga bunabu abana abaya muraba ya tangeiri ba muraba ange tuletie ito baichore na umugusi atebete ngenje kabireyo ko bagotema baisanere ngirokwe naringo maiteko bwakurwasero gitoya ora babisankoro bawanga kai muchioli nobugi alito kubya abantu bali mpiya bali nabantu beteregete buya. Bagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, bagina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka imiyo mu cy'ubusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company au obusi bw'ingano amabuta y'ikinyoni kurwasa chi company au amajyani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbamwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbamwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero wikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyerange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchiwo songo bakiresi migwetrase namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita ugo kwa kwaraliwe wa Victor Ondie Kinyamache Omori nigo